Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Matthew Malong Bill ba Buletin Edukasi Iban 17 April 2021. Berita malam tu dipunka enggau pengerembai COVID-19 di Sarawak. Sehari tu 512 kes positif baru ditemu ngujungka penyampau kes terus nambah ngagai 23,432 kes. Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Douglas Uggah Embas ba aum pemberita COVID-19 di Kuching lemai tadi madah kes baru nya ditemu ba 22 pelilih menua di Sarawak. 149 di daerah Bintulu, 105 di Selangau, 95 di Sibu, 37 di Kuching, 22 di Miri, 17 Mukah, 15 Samarahan, 12 Song, 12 Kapit, 9 Serian, 9 Matu, 6 Asajaya, 5 Betong, 5 Tatau, 3 Mambong, Meradong 2, Kanowit 2, Saratok 2, Subis 1, Beluru 1, Kabong 1, Belaga 1 dan Marudi 1. Chairman Komiti Penyangga Penusah Negeri Sarawak JPBNS nya mega madahka siku orang teriputka bebadi nyawa ba Miri ngujungka penyampau pemati diatu bisi 136 iku. Kes kematian ke 136 adalah kes ke 22,655, seorang perempuan warga tempatan berumur 67 tahun mendapat rawatan di Hospital Miri kena mengalami kurang selera makanan sejak minggu yang lalu. Pada 13 April, dia dikesan positif dan pada 13 April juga dia meninggal dunia. Kes ini mempunyai komorbid sakit jantung. Berebak enggau nya, Datuk Amar Douglas mega madah tiga agi kluster baru ditemu ba Pelilih Sibu enggau Pelilih Selangau. Hari ini tiga kluster baru, kluster Jalan Disa, kluster Jalan Ding Ling Kwong di Sibu dan kluster Ulu Balingian di daerah Selangau. Kluster Disa Sibu, sebuah kluster komuniti yang telah dikesan melibatkan sebuah sekolah rendah agama di Jalan Disa Sibu. Kluster Jalan Ding Ling Kwong Sibu adalah satu kluster di tempat kerja yang dikesan melibatkan sebuah syarikat perindustrian perkayuan di Jalan Tekuk Sibu. Kes kluster Ulu Balingian Selangau adalah satu kluster komuniti yang melibatkan sebuah sekolah menengah dan kediaman penduduk di Ulu Balingian Selangau. Ku iya, Pelilih Selangau diatu zon merah, lalu Pelilih Betong enggau Asajaya zon oren. Pelilih Bau udah berbalik ngagai zon kuning ari zon oren. Terus nampung isi berita, Kaban Kunsil Negeri Adun Kedup Martin Ben kena hari lima tu tadi bisi ngabas kedak projek kebenuan digagak berkampung Mantiang Mubuk. Antara projek ke bisi di abasnya, projek ngamana Gereja Saint Vincent di bisi nerima agi belanja hari unit perkara pengarap bukai Unifor tahun 2020 sepenyampau RM50,000 dikena nukar atap ngau nyerurik gereja. Udahnya ia bisi ngabas projek ngagak jematan merakak Sungai Kedup ke Kampung Mantung Berawan, Mantung Mubuk berungkus 1.3 juta ringgit. Martin mega bisi ngabas pada main bol laban dekat berarti ke pengawak ngagak panggau di pejalai ke bala nembiak genturung pendiau dengan cara beripai. Projeknya berungkus RM10,000 lalu dipelabat tembuk Jun 2021. Nangkan kenya maya program randau ngau JKKK Adun Kedupnya bisi nerangka pasal isu bekal ngau bantu bertanam bertupi AFF penanggul telekomunikasi ngau projek bekalai. Ia mega bisi ngagih ke belanja ngagai JKKK Biro Induk ngau gerempun nembiak Kampung Mantung Mubuk dikenang ngatur aktiviti sepenyampau RM5,000. Berita udah tu, Kaban Parlimen Sibuti Lukanisman Awang Sauni bisi limpang nyuak ke pemeri tikai sembiang ngagai Rabang Muslim ke bisi nguluk Masjid Al-Jabarniah kena hari lima. Nangkan kenya ia mega nyuak ke geran aktiviti nintian tahun Surau Bukit Bom penyampau RM2,000 ngau geran aktiviti Ramadan RM1,000. Belak disuak ke maya tu geran aktiviti nintiang tahun ungkup Masjid Al-Jabarniah sepenyampau RM5,000 ngau geran aktiviti Ramadan RM2,000. Berita di Tatau, Komiti Penyangga Penusah Pelilih JPBD Tatau udah nyuak ke bantu air Eropah ngagai raban terabai menua yang kau mari upis bomba ngau penyah penusah Malaysia JPBM Tatau ngau Polis Diraja Malaysia PDRM pelilihnya kena hari 4. Tulungnya disuak ke pemangku pegawai Pelilih Tatau, Kelvin Ligo ngagai Tua Balai Bomba JPBM Pelilih Tatau, Jengki Jikat di Balai Bomba ngau Penyah Penusah Pelilih Tatau serta Tuai Balai Polis Tatau Sarjan Zaidi Selamat ba Induk Upis Polis Pelilih Tatau. Kenu ko Kelvin tulungnya dikena malas pemanah raban bomba ngau polis kumbang nagang pengerekai pandemik COVID-19 di Pelilih Tatau nyengkau berjalai ke pengawal nganjung pemakai ngesah penusah bah sanitation palan orang periman ngau ngempang jalai raya. Di Sarikei, Komiti Penyaga Penusah bagi Menua Sarikei begulai ngau Opis Pengerai bagi Menua udah berjalai ke pengawal nyidik kes berampit ACD berduduk hari kes baru COVID-19 majak nambah bertaman susur jambu Sarikei. Atur tu digagak dikena nagang pengerekai ngau nyaga komuniti. Nya alai peresa PCR dekat diatur nitiah ke zon. Setiap taman susur jambu dipecah ngagai empat zon bakal ke di ayan tu dikena ngemuntang ke proses peresa culit. Ungkup Zon A mungkur semua genturung pendiau bat Jalai Jambu Utara ngau Jalai Jambu Barat, lalu pengawal tu udah berengkah pukul 8 pagi tadi ngau tembu pukul 3 lemai. Nyak alai mensia mayo dipinta meri kerjasama serta datai berperesa COVID-19 di hari bulan ngau jam ke udah ditetapkan. Pihak megak tidak dipinta mai tinggi ngena sengkabung mua ngau niti atur ke udah dipadah. Nakak tu dulu beli tenuka siban bergulai ngau aku metu malom bel ngau bala kru bilitin. Berita kesili agi tu dipedak dengan semua laman media UKAS yang kau berportal ukas.sarawak.gov.my. Tentu kita subscribe UKAS channel di YouTube.